بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja Zilkaadar 2 tarík, 1430 añctho, Julair 25 tarík, 2017. Onorár muntún añára mazir mazé zedún golot goijjí, híinor sombonde aññí kissú tazkara goríyum. Mazir golotir dara añárattú kissú sobok hásil óiye né no, añára kissú híinottún faida gorí faijjí né no fari, yíanor sombonde aññí tazkara goríyum. Onorá bekkún fúniyaré gour hóus gorí, incáalla fura koume añára híanottún sobok hásil goríyum buli aññí acá gorír. Ki hoilé, 1942, 1942 or mazé añáráre haçonor baade, 1,30,000 manúic haçonor baade, 126 cán fara háli ónor baade, añára ki muúmikká giyé ki fissá giyé, híyar baade. Tóile 1948 or baade, 1948 or mazé Barmaye fura koumoré milaiyaré Briticottú azadi loiyé buli hoiyaré, añáráre yó eçe gólaiye buli hoi, mukór uore añáráre zedún miça diya foijjé diyaré, añáráre zettót hótom gorílo, añárar Jafar Kawal sáb, Allah íbaré Jannatul Ferdous mazé zaga douk, añárar foila mujahed. Híbaye zettót mazé fura koumoré cíciyan zana cúru gorí diyé, kissú maincé miliyaré híbaré cóhid gorí félailo. Híba Allar hañsé foóñiccé goi, Allah íbaré cóhid hísabe kobul gorouk. Amin, summa amin. Tóile híyar baade kisim kisim forikká ókkol uiththé, uçónor baade añárar zibá dhoóñr uggúa caf guzoijjé añárattún, zibáre de asé Kasim Raza buli hoó. Híbar zomanar modé añára bicí urujot accílam. Híyar baade híba hótom óilo, híyar baade kisim kisim forikká ókkol uçílo. Uçíyaré baade ek báiyoré ek báiye maron, ek báiyoré ek báiye dóron, ek báiyoré ek báiye de asé bordac nogoron. Iíno añára gorí félaiyí. Híyar baade forikká hoóde íba háles añárar de asé sifaí accíl, híbaré keéngorí añára forikkár modé tobdil goijjí, iíno añára goijjí de asé. Mane ze, híyar baade forikká hótom óigel goi, forikká hótom ónor baade fouran uggúa parti tockil ói, zibár nam RIF accíl. 1973 Oktoboror 12 tarikor mazé RIF buli hoiyaré uggúa añárar Bir Jafor sábe parti uggúa tockil diyé. Íba abar kissúdin fore zaiyaré RP boni giyé goi. Nam tobdil goijjé dé eri. Alhamdulillah, bicí cúndor urujor mazé soler. Híyar baade 78 or mazé añáráre Bormaye inkuarir bahana loiyaré ze zulum cúru gorí di félaiyé. Mane ze, tóile endilla gorí zulum cúru goijjé dé, añára bordac gorí nofarir. Tóile 1962 mazé loti añáráre ítara fica cúru goijjé, híinor bodoulot parti ibá zuru no, í diya. Tóile ín bekkún elómdar ókkol, ere graduate ókkol asé, master asé, wokil ókkol asé, daktor ókkol asé, ín bekkún dhoóñr dhoóñr fonná ola ókkol añárar fuain. Tóile ítarar fuañre de asé 10 kelas fuain óti miliyaré bekkúne sáñt di parti ibá foundation di félailo. Parti foundation donor baade tóile añára 78 or mazé abar refugee cúru óilo. Refugee cúru ói ar íbaré takriban 79, 80 foijjonto íba refugee fargerai di félailo. Notija kissú nai. Notija kissú nai, sai abar. Ende fargerai di félaidde. Añára Bangladecor mazé accílam. Aiyaré de asé, Í manúic abar óde óde wafes foóñiccé goi, kiloi foóñiccé goi, keéngorí foóñiccé, añárar hagos fán naki honíkka hoi no fare. Taré añárar sáb ókkol eçe de asé, bekkúne duñraduri gorér, leháleki gorér. Tóile 1982 mazé saiyaré abar uggúa búth óilo. Búth ói baade RPF or búth loi de ziya. Ruáingga hoçé hoçé asé, bútore baáre, bekkúnlattí búth loiyaré Jafor sáb president boni gel goi. Daktor Yunus sáb dui lombor president boni gel goi. Añárar Nur Salam sáb home minister boni gel goi. Alhamdulillah, hé duror mazé añárar Nur Salam sábottí adde añárar Yunus sábottún cisiyan governor tará yíanot estefa di félaiye, fúraiyé. Yar baade fouran RSO buli hoi uggúa party develop goilló, híbare foundation di félailo. RSO buli hoi zibá party foundation diyé, tóile añárar tokdir ore bari mari tozza tozza gorí félailo de ziya. RPF ottún RSO tobdil ói gel goi. RPF or zagat RPF asé, RSO soler. Tóile eçe bútore abar añárar Nur Salam sáb adde Yunus sáb abar anbonon gel goi, Nur Salam sáb niyoli gel goi, Yunus sáb ede asé RPF dóri táki gel goi. Mane ze Nur Salam sábe party uggúa zuron di félaiye, zuron diyaré híbaye, híbar ham soler. Abar 1985, 1985 or mazé abar Mister Shabbir sáb RSO r RPF or zi manúic accíl, ínore kúb gorí loiyaré, Nur Salam sáb loiyaré mili gel goi. One ze, tóile óde óde añárar Jafar Habib sáb RPF sibi dóri boóriye, eçe aró boóut kaháni asé, hoilé bicí lamba ói zaibou goi. Toi Jafar sábe duniyair de asé zedún doura gorá forer, ín gorér, bordac noór, ibár átor mazé de dec azad ói zaibou falla, endilla mazé de asé añára tasadumor mazé táki goijjé. Walekin añí yián hoiyúm de añár public ore, añár leader sáb ókkolore añí yián hoiyúm de, Jafar sáb ore tanhá goríyaré Shobbir sáb zettót mazé Jafar sáb ottú sá saman loiyaré añárar mastor Nur Salam sáb ore aigel goi. Yar baade yó tará ek ói tái no fare, abar Shobbir sáb ore bair gorí di félailo, híba rasta rasta de asé goijjar, híbar ar honó sahara nai. Mane ze, yar baade onoráre añí yián fúnaidde, añára iínottú kissú ibarat hásil gorí faijjí ni ki no fari, yián saibálla bana. Tóile yar baade 94 mazé zaiyaré añárar RSO r sipahi ókkole Bormar mazé zai war goijjé goi. War gorí baade añárar commander zin accíl, bekkún sóiyi accíl, lekin añárar leader ziba accíl, macállah, Allah híbare ehóno zinda raikké, híbar golotir dara añárar de asé ze cekos óilo, Borma government e RSO r namor mazé ze dorgán accíl, yián ekkuare hótom ói gel goi. Maincóre de asé dhoilonot fica fore fere ficer, micínot fica foille ficer, lekin ficat asé. Mane ze. Tóile yar baade añárar hoto kisimor partir nam, 60 70 gua partir nam ói gel goi. Lekin wujudor mazé honíkka nai. RSO ttún 800 1000 RSO niyoli gel goi, RNU niyoli gel goi, oinno oinno party niyoli gel goi. RSO ttún ziba leader niyoli za goi, íba uggwá de asé RSO r nam diyaré party zuron di féle. Tóile añí onoráre yián hoiyúm de ustad ókkol. Hín goittí goittí takriban 2012 ailo, 2012 foijjonto añáráre 28 bar war goijjé ze, mogor honó cisor añára action loi no fari. Añára honó cisor mukabela gorí no fari. 2011 mazé aiyaré abar ARU hoó de íba foundation ói giyé. ARU foundation ói, YC ttí ARU r de asé zimmadar ókkol niyole de, de asé Zorabad niyole fán. Honikor gaat honike no bazer. Mane, zar zar mouza, tar tar mou fulaiya, honike honikor loi no mater. Tóile añí onoráre yián hoidde ze, 2011-or baade 2012 Junor 3 tarík mara cúru gorí di félaiye Borma gormente. Endilla maredde, honikor uore rehám korom nai, gura fuain óiti, buro óiti, maiyafuain óiti, juwan óiti, hámel óiti, honikore bad no der. Maitti, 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 takriban 20-30 házar manúic hótom gorí félaiye. Lak der lak manúic begór ói giyé goi, ekké hommade 1 lak hoto házar manúic rifuji bana félailo. Híyar baade 2013, 7 mac, 7 tarík, 8 tarík hommade abar ARU re kúb gorí félailo. GRC adde jaliyat miliyar ze. Mane, tóile ARU re kúb gorí arekbar Ruáinggare mari, hon hálotot kúb goijjé? Ze hálotor mazé Ruáingga fura duniyar kuna kuna dórforar de októr mazé kúb gorónor baade ARU re hótom gorí félai. Duniyar kuna kuna awaz ókkol ói giyé goi. Híyar baade yó zar zar bote tete ham gorér, no gorér, hé no hoi añí. Bekkúne goijjé, gorá foijjé de, héen gorí no gorér. Híyar baade marattá aiyé goi Borma gormente, suppa gai no fare, baf marer. 2016 foijjonto endilla marer. Maitti maitti fura koum. Gaar modde hún no fán, no tá fán gorí maijjé. Híyar baade lidar ókkole duniyar kuna kuna duñrer. Midiya wala duniyare buzar. Awam ókkole uzor der. Ó lekin Borma gormentor hono hániyo no fúner in. 193-nan dece miting gorer, Akwan Muttahedar modde miting gorer, ó falana zagat miting gorer, Amerika miting gorer, Yurupot miting gorer, Eciyat miting gorer, hono mitingor hono awaz uddá nai. Borma gormente no uddá fúner. Ó lekin 2016 9 Oktoboror baade zettór mazé añárar endilla uggwá jamaat zibaye zaiyare zettór mazé hótom ofan, zettór mari dilo, etarar Borma gormentor adde Mogor hoilla uddá hawani cúru ói giyé goi. One ze, tóile añí onorare yián hoito saidde dustá ókkol. Zedún ar 40 lak manúic asór, lidar ókkol, alem ókkol, bekkúnore hoidde. Onora zettór mazé 9 Oktoborot maijjé, ere kissú maincé awaz diyé hóde 9 Oktoboror maranor baade hóde beca beci zulum cúru ói giyé goi. Waki zulum cúru óiye yián añí mani. Ó lekin zettór mazé añárar uggwá de asé, guruf íbaye zai, zettór mazé hóde ham yián gorí dilo, tóile duniyai yó fuare fuare awaz dilo, Borma gormentor zulum gora cúru gorí dilo. Tóile añárar midiya gorom ói giyé goi, añárar de asé lidar ókkol gorom ói giyé goi, añárar pablik gorom ói giyé goi. Borma gormentottú mojbur óiyare mara tíya gora féla foillé. Mane ze tíya iyare baade ehón Borma gormentor rawaya óiti, hotá óiti, lebas óiti bekkún tobdilir mazé aiyé goi. Tóile añí añár lidar sáb ókkolore, añár awam sáb ókkolore, añár moulovi sáb ókkolore añí yián fusár loiyum de. Añára 1942-or baade lóti añára zedún goloti goijjí, añárare añára zedún golotor mazé cekos diyí, añárare añára zedún zulum goijjí, íinottú añára sebok hásil gorí faijjí né ze ki no fari? Tóile añára hoi fari de no fari, bolke uldho ói giyé goi, añára opozit, añára aró beci ói giyé goi, goloti goríballa rasta beci toiyar gorí félaiye. Tóile añí yián hoito saiyum de ze, añárar ze uggwá jamaat Arkanor zominor mazé asé, ei jamaat híbar dara ehón fura bekkúnor mazé zana aiyé goi, lidar ókkolor mazé zana aiyé goi, baade de asé midiyar mazé zana aiyé goi, pablikor mazé zana aiyé goi. Híyar baade añárar ziba añárar gorónor bútore añárar jamaat asé, híbattú de zan asé, asé. Tóile añí onorare yián hoidde, aijja añára íbattú sebok hásil gorí na. Añára idún bekkún gorónor baade yó 9 Oktobar foijjonto Borma gormentor awaz uddú tobdil gorai no fari. 9 Oktobaror baade tarár rawaya uddú tobdil ói giyé goi. Halka, bolke Arkan Armir de asé boyan hóde Ruáingaye sát de yíanor mazé añáraó razi así, héen hoi taráo boyan di félaiyé. Tóile onoráre hoóidde añárar lidar sáb ókkolóre, onorá bekkún híanor mazé aiyaré, añárar zibá jomaat asé, híbar loi miliyaré, híbaré keéngorí añára strong gorí zominot rakíyum, híbaré añára keéngorí develop goríyum, híbar bútore ek hátkana bec kom táile íinoré añára keéngorí tobdil goríyum, yíanor mazé añára ettefak ói, yar baade zar zar kurusi tete rakí diyaré, zar zar party tete rakí diyaré, zar zar position tete rakíyaré, íbaré sát di añára zominor mazé añárar zibá jomaat asé, íbaré develop gorónor mazé añí bicí faidamon dekír, yíanor mazé añí añár fura koumor rayoré yíanot añí saiyúm, yíanor mazé añára faida gorí faijjúm, yíanor dara añárar zomin añárar átot aibó, bad baki añára 1948-or baade lóti añára zedún gorí aiccí, ín bekkún golot goijjí de, ínottú sebek hásil goríyum, ínottún añára istifada hásil goríyaré. Aijja añárar jomaat asé de íbaré añára develop goríbolla añára ettefak adde ettehad óiyum buli añí acá gorír. Eddúror mazé añí rakír, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.